Som Anamo Tani Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namattho Ratanatiyassa Vantiyami Khyom Prakarana Macha Som Namasaka Lukam Bang Kong Anh Chali Namasaka Krab Thvai Bung Kum Utuk Dau Chumpu Pachum Bay Nay Prah Trai Rot Mien Prah Putth Ratna Mui Prah Thamme Ratna Mui Prah Sankhe Ratna Mui Daoy Sekday Kurup Nang Daoy Sekday Chirah Thla Sngop Sngay Do Yang Krai Leng Rokia chay vun taraya cha opatna chay opatvi puttihi te anupia vene Daoy anupia pnei kariya namasaka tang bat min praputtharatana chedam panehni Kasom kapi banchir no opatrop opavuan an taray rokia tang lai tang puong ដែលកើតមាននៅក្នុងសណ្ដានទឹកចិត្តបតីរបស់ញាតិញោមទាំងអស់គ្នាក្តីកំមិនតនកើតមានក្តីក៏សូមឲ្យសេចក្តីទុកសោកឧបទ្រពឧបវ័នអន្តរាយរុគាទាំងឡាយទាំងពួងនោះ Som bò vía chia chanh chngai chạp tăng ngùm bì thang ngay nì to riêng tơ Y tao bạ răng tê hàm măng tê xe xà mi bần to chom bì bọt nàm à sạc ca đòi sẵn khai bạp khá lây tập bần nè Có đầm râu trò ơn khuyom Prakarana thamma phiếp đầm bay nâng ba nọ ca hà rô tình yêu nâu Pratho tê sàm Dược mực xâm đành chạy chun nhiệt nhôm tổng ọc nìa chạy thoa mật tiên đầm bay nâng sạp dược phá la nị sáng tam nị say chạy thật lá ở riêng riêng khuôn Chẳng đòi khăn ông vừa lì ở cả kriền đi Chỉ bị thi bọn chia bà nạ cách Đại trâu thơ vô tư cơ sao chung chung bố Vì nhiên là khăn nây ở ba xe ca sân xong Đại bàn tổ tùl mẹ rạ nạp hiếp tạc căn lô khổ mục hoài nông Bọn chẳng ở ba xe ca sân xong Để bàn tổ tùl mẹ rạ nạp hiếp tăng ẩm bì bực mình một mình lê Ai krom krua sa nây sắp Kôn chàng rạp bà hò ba xe ca sân xóm Cư miên lục srei út chàng thol nâng sva mây Lục út sọc khom lục srei bọc thanh Prom tăng bọt Lục út rọt tha lục srei bồn chan Prom tăng bọt Lục sân sara vút Lục srei uông vặt tay Prom tăng bọt Chẳng nẹ tăng ọc nìa ní có sọt sang tay Chỉ con Chỉ chào Con bà cát Con bà xa Đại cầm bông tài chuộp nơi sẽ đầy tục sao Đại xa tài ngày ní bạc bằng nơi miệt đa trở tì sở lành Bạc bằng nơi lục dây trở tì sở lành Đại khliết chạy ngày ẩm bì bọt thị đà Pro sấy cực rục tài hài nô Chẳng cảm ơn vị thị bọn chia bà nạ cách đài nhô mà chạc đàm bọn bàn bà prật vớ khăn ông vô liệu cả ngày ní
គឺប្រព្រឹត្តធ្វើនៅថ្ងៃច័ន្ទ 3 កើតខែមករាឆ្នាំចសម្ដេចទិសៈពុទ្ធសករាជ 2005 ដែលត្រូវជាកូនផងក៏ត្រូវជាប្រធានគណៈកម្មការប្រចាំវត្តកោះខ្នងនេះផងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះអាត្មាភាពក៏ដូចជាប្រគុណជាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គរួមជាមួយនឹងលោកអមចារគណៈកម្មការក្នុងវត្តកោះខ្នងមកថ្ងៃនេះគឺមកជួយរំលែកទុក្ខសោក របស់ញោមអ៊ុតសុខុមក៏ដូចជាកូនចៅប្រុសស្រីគ្រប់រូបរបស់ឧបាសិកាសិនសុំចឹងថ្ងៃនេះមកអត់មានអីទេណាញាតិញោមណាជាពិសេសញោមម្ចាស់ដើមបុណ្យគឺមកថ្ងៃនេះមកចូលរំលែកទុក្ខយកព្រះធម៌ទេសនាដែលជាឱវាទរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងយកមកជួយរំលែកទុក្ខក្នុងកម្មវិធីបុណ្យនេះព្រោះហេតុអីបានត្រូវរំលែកទុក្ខព្រោះញោមម្ចាស់ដើមបុណ្យទាំងកូនប្រកើតកូនប្រសាចៅប្រុសចៅស្រីគ្រប់រូប កំពុងតែមាននៅសក្តិទុក្ខវេទនាដែលកើតនៅក្នុងសន្តានចិត្តបាត់បង់នៅមេត្តាជាទីស្រឡាញ់បាត់បង់នៅលោកយាយជីដូនជាទីស្រឡាញ់ឃ្លាតចាកឆ្ងាយអំពីរូបខ្ញុំគ្រប់គ្រប់គ្នាហើយធ្លាប់តែមាននៅអនុស្សាវរីយ៍ជាមួយមេត្តាជាមួយលោកយាយ ពេលខ្លះសម្ដីតោសម្ដីធំពេលខ្លះក៏មានការអអន់ថ្នាំងថ្នាក់សពុនចិត្តពេលខ្លះមេត្តាក៏ស្ដីបន្ទោសខ្លះទៅពេលខ្លះក៏បានលើកបាយលើកទឹកនំចំណីជូនទៅពេលខ្លះក៏មានការនិយាយលេងសើចឬក៏អនុស្សាវរីយ៍ជាច្រើន របស់កូនរបស់ចៅដែលមិនអាចរាប់គណនីឲ្យអស់នឹងទៅបានចឹងហើយបានថ្ងៃនេះញោមម្ចាស់ដើមបុណ្យគ្រប់រូបជួបនៅសក្តិទុក្ខសោកយ៉ាងខ្លាំងគ្មានសក្តិទុក្ខឯណាដែលទុក្ខខ្លាំងជាងសក្តិស្លាប់នេះទេបើទុក្ខត្រឹមតែបាត់ទ្រព្យសម្បត្តិ បាទទុករឺក៏ត្រឹមតែមានជំងឺល្មមៗប្រចាំកាយក្តីឬក៏ទុកកើតចេញអំពីចិត្តរឿងតូចតាចល្មមៗនឹងក្តីយើងអាចប្រព្រឹត្តទៅបានយើងអាចទទួលយកបាននៅសេចក្តីទុកទាំងអស់នោះប៉ុន្តែរឿងសេចក្តីទុកដែលកើតអំពីសេចក្តីស្លាប់នេះ យើងមិនអាចទទួលយកបានទេតែងតែមានសេចក្តីយំសោកអាឡោះអាឡៃនៅមនុស្សឬក៏នៅរូបរាងកាយរបស់មេត្តារបស់ខ្ញុំដែលជាទីស្រឡាញ់នឹងចឹងបានសេចក្តីស្លាប់នេះកាលណាបើសិនជាធ្លាក់ទៅលើក្រុមគ្រួសារណាមួយក្រុមគ្រួសារនោះប្រកាសជាមាននៅសេចក្តីទុក្ខសោកក្រៀមក្រំដោយយ៉ាងក្រៃលែងនឹងឯងប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់ថ្ងៃនេះយើងត្រេះរិះពិចារណាពីដំណើរនៃជីវិតរបស់យើងមកវិញទាំងញោមម្ចាស់ដើមបុណ្យក្តីទាំងញាតិញោមដែលជាភ
chia bản nạc cách ở đó bà sẽ ca sân xong này cái đầy dương bị cha là nà mơ vinh bị chỉ vất này ca ruột nơ là bà dương tiếng nạc miền sân tiếng nạc ọt sân tiếng nạc miền bôn nạc ọt bôn tiếng nạc cro tiếng nạc miền tiếng nạc xa tiếng nạc cro bà dương bị cha là na pi chỉ vớt đại ban một ca được không bị vọt đạn ni mình ai kích phọt bàn tê ẩm pi sẽ đầy túc nâng mình ai kích phọt tê ẩm pi sẽ đầy slap nâng chân bàn prasama samput bọn trung tra sầm đành tham pê mà tao chia giữa tệ sao cao pê mà tao chia giữa tệ phải dặn bây mà tao chia giữa tay vô bà mọt ta sát nạt thế sao cao của tao phải dặn sẽ cái đây sao ca đồng pi sẽ cái đây sở lanh phây từng lái ca đồng pi sẽ cái đây sở lanh ca na bà rui sở lai cha ẩm pi sẽ cái đây sở lanh lì hái sẽ cái đây sao cửa lên miến phây từng lái ta nâng miến mơ bì na tịt chân tròn kia tha nê đê pra sa ma sam put bong sam nai nê knong thò mò bọt thạ kỳ thám chìa kỳ tây mùi sam rạp dương tòng ọ kỳ nê dơ mò kết trai hri pì cha rà nàm chân phây từng lai có sát tài kết mơ kùm pi sạc đây sạc lanh chân dương pì cha rà nà trâm tì nhu mà cha đàm bòn thang ngay nê đại cốt miên sẽ gây tục sao sở nó à lo à lấy nơ miệt đá nơ lục dê trở ti sở lãnh ở đó bác cốt bà sân chỉ ớt sẽ gây sở lãnh ni miên được nông sẵn đa này chất ở đó bác nhôm nâng tế có nhôm mình sao sẽ đai có nhôm mình à lo à lấy nơ rút riêng cai nơ à nô sa vô ri chìa chán rồi bảo ba sẽ cá sân xóm nâng đài mẹ nế nhôm sọc hình mẹ nế bởi chăng đòi xa tài miên sẽ đây sở lãnh nâng pi khang đam đại cát miên được nông sở nà này chất bỏ dương ấy nà hào tơ cầm tha lao y trâm tài rút riêng cai chỉ ti sở lãnh được bỏ dương trâm tay và thâu mùi từ cho ủ tia hoa tu rửa sạp tập tập tình màu tham mây iPhone tầm trình tham mây chăng cho bì bọn đọc bẩm bấy châu đọc bì bọn đọc bẩm bốn tập tập tình màu sở lãnh như sở lãnh pra mần toàn ban bẩm bàn thang ai phong sạp tài cháu và nó lùi tự bản đào cháu ở nó lùi tự bắt dưng ở nó cùi cả tục à cho xua ta hát ấy bàn chật nâng vì cả tục để xa tay sở lai như được bỏ nâng bà ớt sở lai như được bỏ nâng tế nhôm ớt cả tục tế nhôm sở lai như được bỏ vây cả đau bà mình ban đôi chất để nhôm kết phong phật ná còn cùi cả tục chẳng nhôm sở lãnh rộng bò nâng cả đôi sở lãnh rút riêng cai dương nâng cả đôi sở lãnh tách tục nâng việt tách nhôm sở lãnh nâng khlăng tục nâng co việt khlăng đai mẹ nế nhôm dây mẹ nế chẳng sở lãnh tục sở lãnh tách tục nâng việt tách bà dương sở lãnh khlăng tục nâng cao việc khẳng chân nhôm kết trăm tay cả nạn này chất bao nhôm mà nẹ ô dương mình chẳng bay để dây ở vây ở vên chẳng ai tê trăm tay nhôm sở lãnh bộ bôn nhôm nhôm sở lãnh bắt đầy nhôm nhôm sở lãnh con trao bao nhôm mình chẳng bay đò sạp tê xếp tập bắt con bị tê buồn trăm tháng ngày rồi mình khơi nhôm cà tục ấy cà tục coi dôm ấy coi dôm đòi xa ấy đòi xa tay sẽ đây sẵn lanh vì chạ sẽ cho sẵn đá để chặt bỏ nhôm ấy
chẳng vật thâu ở na đại ca làng khăn ông lô tu bay chia ra ba đại miên vĩnh nhiên cái đây ra ba đại ớt miên vĩnh nhiên cái đây ra ba đại chỉ niêm vật thoa cái đây đại chỉ ru vật thoa cái đây ra ba na để nhôm sở lánh ra ba nô sát tay chỉ tục tầng ớt oh, bắn ở dư nâng về ớt đăng sở lánh như sở lánh ao chất nâng chê tờ âu tiên tờ tam kể lê ao chất nâng về âu tiên tờ tam cam mà râm để dương sở lánh tam ru tam khăn tam sầm phô phô ta bia rứ có tờ tam thô mê râm chạc khâu nơi như là bò dương sầm lăng khư như là bò nam mũi sở lánh như là bò nú ba mình bán đây chỉ tốt nâng mùi bê kla tử chia sạp lư sạp ư sạp lư sâu sầm lên ni bờ rùa sầm lên nu lọ o đọc bát sầm lên chia ti bì rùa chia ti sả lanh rước cả dương rô mình khơi có bằng cùi ca túc để xa tái bát nơi sầm lên nu của mình bê kla trăm tài khăn có ô sả lanh bình chất châu chất na bê kla tiết nè dây ẩm pi ẩn đa đàm miên nè rua lật tư plu tư đăng khăn rạp bò ni chinh ngay rạp bò ni mình chinh ngay rạp bò nu lọ rạp bò nu mình lọ đo sạp tật ngay nà mũi sạp tài chi và ha rạp bò dưỡng lên đăng khăn rua tầng ớ còn cúi cà tục chẳng nhôm bị cha là na trăm tập văn ấy dương bằng hai cho tổng rôm đầm na này chỉ vật bỏ dương để cả ban một ca được nông vì vọt đạn đi đàm miên chia tệ tốc tục pro cả trở đi tốc tục pro cha chia thị tốc tục pro miên chủng ngữ mẹ là na tốc tục pro sạc đầy slam chẳng rương sạc đầy tục ni pra sa ma sam put bỏ ong sầm đầy nâng tra na phần tay lược trăm tài ba nhà hà khla khla chia tài tốc tục bùa miền cẩm nát nè cà na để nhôm cà mốc miền cẩm nát miền vĩnh nhiên cho mà cha và đề son thì tu bay chỉ dương cà mốc ruột mình xa tờ câu cro tờ câu miền tờ na ạ bị chôn rư co ai chạy đam luôn chìm tiêu chạy đam nâng cái đấy bắn bởi dương bị cha là na một với sắt thể tục tầng ơ men đã khơi thân nè miền nâng khổ ăn ba ớt miền tục nẹ cro nâng tục nẹ miền nâng ớt tục nâng ớt tê bê khla nẹ miền nâng tục tràn trên dương thực tiệt bê khla ai chạy đam chìm tiêu nâng miền tục tràn trên dương thực tiệt miền ba nhà ha pro chăm chỉ vớt miền ba nhà ha phải chăm cai miền pa nhà ha phải chăm chặt năng chieng dương từ tiết pa là dương về ọt đăng mẹ nó nhồm dây pa là ma bị dương năng về ọt đăng pa bị dương bị cha là ná sát tiếp tục tầng ó nhồm mẹ tại nhồm năng tế tận lục tế sanh năng của tục đây chìm ngư pin tật luôn pin tật cai sát tiếp tục và cả na và côn cha cơ bỏ năng của tục lúc ở cha dù kỳ nâng cực tục mẹ lúc ở cha dù kỳ nâng ọt tục và mà nế nhôm sợ đặt tục á em mà thua ở cha chùn nhôm nâng mình sợ bài chật và mà nế tam bất mà thua ở cha nâng thầy khlua này đó thầy khlua là mách nhôm đăng ấy ngày nâng mà thua ở cha dù kỳ chùn kê và nằm đăng ngày ná cái thua ở cha dù kỳ chùn ai mà đón đòn chấn sẽ chạp đám thầy khlua á đó lục tê sna nè có phây khluôn ngày nè sầm đầy thoa chun nhôm sạp bà mà đăng ngày nè trâu bà sang đồ tê mô sầm đầy phở thoa chun nhôm sạp chân đầm na nê chỉ vất ban bảo ca chiêm mà nốt tay tự tuôn nơi sạc đầy tục ưu rô chiết ba nhà hà cực nê tặng ớ chia bì xác cư sạc đầy sạp nê dương mình ai kịch phọt bàn tê nhô mơ sông bay tay sở máy bút tờ ca chỉ đơ sẽ thay chô tờ ca sẽ thay à na thập bân thì ca sẽ thay mà hào ba vì xa khả đai chỉ nẹ miên trọp sở bạc nâng tràn đai chỉ nẹ miên ê tờ tạ kẹ nông cát vừa tiền
Bọn ta tì bệnh chấp nây chỉ vật bà gót cò trâu xlam. Bệnh mục kỳ liên đại chỉ nẹ miền nơ rớt. Ai trẻ đây đào lư tức hò lửa cả bàn. Chọn tư sở than xuống của tư tư. Chọn cho tư ở bài dụng phung của cho tư. Tư cả lai na của tư tư. Rò hốt xong bây tập hành đây từng mùl. Bạn mục kỳ liên ai dược một can đã chọc nó không đầy bàn. Cho miền rất đo một lần thở hai. Đây có mình kích ở phát đồng phí sẽ đầy sạp này tới. Thì bệnh chọc kỳ nơ tại sạp đô dường đầy. Khơ nhớ nhũng. Cho bệnh sở đây bọt đầy chìa kia xa vẹn sạp đầm. Đầy chỉ nẹ miên bành nha. Xong bây tay đẩm nọ tực liên đai bằng ọt lẹ chọm bí. Phải anh bó sợ thịa từng mô lẹ nhô mẹ. Tực liên lẹ mình toàn đào đầy phong. Bây giờ đây bắt ai cho rốt đẩm nọ tực liên nụ đăng tha chùm nuôn. Bần nè bần nọ bán. Tớp tực liên nụ lẹ mực đào đầy. Cho miên bành nha đoàn mà lăng tờ hai. Đách co mình rước ở bài con. Đàm bây ở kích phát đồng vi sạch đầy sạp này tư. Tì bành chấp có đoàn ở ca bệ nợ biên đô dường đầy. Bệ bài chê kỳ phút tương lai. Bệ sà ma sàm phút tương lai. Chia bì xe. Bà xăm mà nạ cô đông bà rô mà cừu chế ôm mà chạc nầy dương. Đại chia mẹ của tế đỏ chân nam. Đại bàn trạng đăng nơ nó tả ra xăm má xăm bù thị nhiên. Bà ông ọc kẻ lê hai. Rưu cô nể ạ của sao tiàng bay miền lô phẹ tù xạ mô hạ. Bà ông cách bẩm bạc ọ hai. Xông bay tài tê và đa nâng mà nô tầng lai tài ta cử rụ bầu chìa. Còn tay tì bệnh chấp bọn có đón nâu ca bệ nập biên. Ây cho tầm rôm dương vị sai chia bà thôi chôn này nè. Kì lê. Nâu pinh tạc luôn sẵn đa này chết. Chọn ban mình chê scop mình chê scol. Khơi ni sẵn lạnh ni khơi nu sẵn lạnh nu. Bật băng. Đòi ạ vì chia. Tài tài sẽ lãnh nâu cam và cun tương lai. Sẽ lãnh như sẽ lãnh chọn bàn hay chọn bàn tiết. Mình quạp chất rồi bỏ dư nâng ai vì trâu. Pê khla miền bà tia vì la bì bày chôn. Mình sẽ ai mình sẽ có tế nơi thầy chọn bàn tiết. Rồi hốt là khla miền bà rây buôn pram cả lãnh. Miền diện chùm ni lan vì la sát ta là o lùi đồn la chai viêm o. Sở lãnh mà lăng xua thật quạt chai quạt skop skol. Nơi rồi bỏ o thằng nô tế thật o tế. Nhô mơ tai thao cai nhô mơ tên nạp miền sở mai dương bài chở bón. Cà na bờ rớt tại miền. Rớt tại ba cồng hôn và thèm. Nhôm chưa đành chăng ấy. Cà na bờ miên rớt tại tròn miên tiết tròn bàn tiết. Mình nó khơi tầm miên tiết bàn nè miên. Vì la lan bàn năng hay. Mình tròn bàn ấy tiết ở tê. Nếu tại tròn bàn tầng ơ. Còn tại tì bệnh chấp. Sư thần nè tầng ơ khi nế nô. Ai kích phát đầm phí sẽ gây tục năng bàn tê. Thả ơ tê. Ai kích phát đầm phí sẽ gây sạp năng bàn tê. Thả ơ tê. Nhô mơ bà mà hai sát. Cụp chùm non. Cụp sầm mai ca. Nhô mơ sầm đách. Ai cho đam chùm tiêu ọc nha. Sật tần ạ miên. Bần tay tì bành chọc miên bà cô nà muối. Ai kích phát đầm vi sẽ gây sạp năng bàn tê. Bà sẽ gây sạp ni dừng ai bắt đầu bàn. Sẽ gây sạp ni dừng ai tinh bàn. Ủ tìa ho cho. Trong tay chỉ vật muối mùi liên đồ la. Nhưng vô mà liên đồ la nó vô tới tinh chỉ vật làm phí sạch mạch châu á. Thì em ta kê nó cầm vô chỉ vật nhầm tư.
Bởi khi nhóm nâng miền lôi mà liên á, tình chỉ vật bạc nhóm mà. À lâu xong lúc dù mà riêng, mà châu nâng vô mà liên đồ la nâng tớ, bà nâng cầm dơ chỉ vật khi nhóm tư. Tốt chỉ vật ai khi nhóm đi, rùa chia bằng to tiệt. Bà nế, ở tìm. Trâm tay trọp sầm bát. Mình chẳng bài này dây trọp sầm bát thùm đâm tê. Nhu mơ trâm tay các đại lục ở cha. Dù kì đã còn vô đại châu tập nông mọt sọp ó. Nhu đại khuyên sọp nâng vô tổ ta. Mế đại vô cả nâng tổ ta bát. Để ở tê. Cho sạp tử dương cả lấy mưa mùi tiền. Xem ta là ôm ở cha miền tiền, miền thu. Miền này tiết cái hào sông, chắc hay là ôm ở cha. Vô mà đại chọp nâng đáy nâng lươn trung. Ai sọc nâng đầy áp hay sợ bé nè. Nhùm vô lế chẳng nói nâng nhùm vô lế. Chẳng chẳng nói ní nhùm bị cha là na màu vinh. Trọp sầm bát. Kê mô rạc đá từng lai để dương khom prang rước mực ban. Đào bê để dương slap tới dương mình ai vô tờ tam ban tê. Phần ta côn nơi prea rạc tờ nạ trái. Đà miên sạc đây priệp thiếp dương slap tới vô tiên đừng thuốc. Chỉ tì sạc ca rạc bầu chìa. Rần lắc nạc khơi đà côn nơi prea rạc tờ nạ trái. Miên bà bốt bà thoa bà sáng chỉ tì bấn tì rần lắc. Chẳng miên tài côn nơi prea rạc tờ nạ trái. Miên tài bôn cờ xa năng tế để dương ai vịt sắp vô tờ tàm bàn. Mơ tàm mà nư chư. Mà đong nhùm khơi nha. Aoi tài chạp bà đàm chư. Bàn bà màn thang ngay. Chạp đà mà thở là ôm mà cha sâu thoa. Thở lục dây lục ta nâng mà chui sâu thoa. Miền ấy khá. Rồi hốt đọt miền bộ bụt tờ rút. Đạc bài khuôn này nẹ chư. Ở thoai bằng cung. Bệ hạ tà nạ trai. Sở ma tiên sal. Đàm bay ấy. Đàm bay ai cả nạ này chết là bỏ nẻ chư ní cư rồi lắc nạ khơi này cun bà bốt cun bà thoa cun bà xăng. Ở dơ cường xa ca ra tầng lai nó dơ tà bầu chia rồi lắc nạ khơi cun nó nhô mẹ. Rồi lắc nạ khơi tài bón cầu xa. Cầm ai cả nạ này chết nắng vía. Khơi nâu rồi bỏ hả vây đai mình cù. Bờ rồi bỏ đai mình cù. Rồi bói đai mình cù tài. Bà xa mà xa mà bốt bỏ ngang lưu xa mà đai nhầm bí cầm mẹ này mất bê để dưỡng tiếp chết nâng slap. Bà tiếp chết nâng slap. Chẳng cả nạ này chết. Ai chi vua này chết bê để dưỡng chết nâng slap. Ủa tìa hó bê để nhôm miên cầm lăng miên cầm hành. Ai đa bàn cuối đếch đa chơ bàn. Càng nghe ngôn xa lê nhôm thơ bàn. Sẽ bảo bọn sơ bàn thư tiền sơ bàn thư à sơ là nét con bàn sơ mà tiền sơ mà thay cái đập bì cạp sầm lạp sát. Cái đập bì đai lùi trọc kì, cái đập kênh bảo vang kì, biệt biên kì chăng tơ. Bảo mát mưa nghe chì bảo chào kì. Đó tì bảnh chấp à chi văn này chết nè. Nìm mất khơi anh cam chìa ạ của sao nó ngã nhùm. Hào tha ạ cam mẹ nìm mất cư nìm mất ạ cọ nó nhùm. Bờ. Nhùm thua ạ cọ. Chi qua này chất ảy nế cất khơi anh ta ạ cọ. Khơi anh ta là bọt ạ cọ nó ngã nhùm. Sao mô nồng chất. Đâu nìa chôn nó. Ở thma thua sầm náy nhùm đăng à. Nhiê chôn ní kron tay xâm lạp sát ở đây dạp bếp hà xâm pram chân nam nhôm. Xâm lạp sát chú. Đàm bấy chỉnh châm chỉ vất bạc cọt. Ất miên thơ cài xây kra vị cặp xâm lạp sát chú nâng tỷ. Ở đây dạp bếp hà xâm pram chân nam nhôm. Đà sạp ở bếp để cọt chết nâng sạp ở đây. Sài trở hô dùm. Ở đây dạ bếp pram bếp tháng ngày. Đôi chứa xâm lây sát trụng chăng. Bố nè xâm lạp sát trụng nhùm đắng. Thầm mà đã xâm lạp đắng. Đắng cái xâm lạp ở mạch khá. Bờ
kê hà mọt chú nâng à mạch kê chạ tật đau chô tật nông mọt à mạch kê dô cầm bắt dô mạch chạm bông co nâng à mạch. Đói chăng tao về thua ai sát chú nâng đang đâu sự đây tục về tình yêu chư sai tổ hô dung bậc cách tinh tông tầm roan tài sát chú nâng slap. Giang nà mình nì chân ní cam chế á của xá là bê đầy cửa này quạt chất slap chẳng nhũng. Ai chí vua này chết kết khơi tạm bơ chế á của xá nâng môn nâng slap nâng cư để dạp bê l pram bơ thang ngày chư ram rai đê srai tổ hô dung roa thang ngày đô chế sát chung chẳng. Còn xâm lạp sát chung nâng srai tổ hô dung mà mách xâm lê như được bao nhiêu cho nắng sài tờ hồ dùng chăng đó sẽ bật ngày mùi tới vì khâu tầng lai nắng để muôn bần là bát cát biểu mục tiệc quát lùi sâu xâm lê quát sài tờ hồ dùng xâm lê xâm lê nắng xâm lê sạp chú nhùm gió cơ rương nắng tự thu thoái bà xâm lê xâm bút bọn xâm lê tham bình yêu vì khâu tầng lai xâm lê ní cứ mình bên chưa xâm lê như là bọt sát chú tê cứ chưa xâm lê như là bọt nề chân cam chế á của xá cam đồ xa ưu mong vì trâu hết phá lại quạt hai nợ khăn ông cả nạ bách chở bọn này chết ní mình chạm bách đò chết cao tê nhôm khơ nhé chẳng cam chế á của xá nóng vì trâu hết phá lá khơ nhá. Bài trở ban toàn những phần này đứng mình chạm bài đòi chiệt cao tê. Nếu có bài vua này nó miền mùi đáy nhũng. Bạn nằm mình dễ chạm chứ mùa đê. Nếu chết vua này nó mùi bắt là ca nổ thơm mà nó cầu nề nề nè. Bờ ca nâng muốn bắn ba đa cắt bởi mục tiêu là bác qua đó. Ngày ní ọt miền rương là khăn ngạc thạ cả thạ tế. Cứ rương toa tay mà đòn ca để quạt miên chỉ vật ở rồi nữ còn để quạt sầm lạp sạt mòn đầm bay chỉnh châm chỉ vật châu bay buồn chín năm sầm lạp sạt đó nhổm ấy mòn đó nhổm đắng ấy à có co mắt ấy à mắt ấy kha tiết sạt tay vô à chiêm đạn không chan sầm rọ vô tận đạn không tè nào chừng ngàn nhá chừng ngàn nhá ấy lục đằng tiết à lục à đang ở mắt lom nơi túi túi khơi nhiệt phớ nhộng đòi chăng tất quan sầm lạp sát chỉnh trăm chỉ vật ai ta đang ngày sao ngày tất còn vô từ luôn nơi trời mặc hàng á bờ đa sam ta ngày mỗi cam chỉ a của sao là nếu về thở hoặc pha lại quát á thề lạ luôn chư nâng là dạ bề chất pì chăng nam bản sạp nhộng còn là thề lạ luôn chư nâng là dạ bề chất pì chăng nam ấy rồi ta thằng ai nâng chia vào xe à bê chật sạp sài đọc cho ca mòn đôi sạch mòn chẳng nhôm à sạch mòn nâng môn lần sạp đọc cho ca mòn sài cho mách gọt nâng xâm lệnh chẳng nâng hướng bay cho bàn phòng hướng khơi cho ba nâng phânách toàn nâng phânách mình cho bay xâm đáy nâng nông cầm bì thế chắc tầm rõ mà nâng nông cầm bì bầm bay mơn buồn phòn và thoa mà khánh nhôm sạc xa nhôm mớ khờ nhá chẳng dương kết bị cha là na bị chỉ vật bà nhôm vinh nẹt khla đào chập đam chư bàn hốt hỏi cha chập đam chư đa lên hút đây lừa cả tên bàn hốt hỏi lô cả cha mà oi thò bàn hốt hỏi lô mà thưa sang cả tiên mà hồ bà sang hồ cha mà sẽ cho hồ bụt thu hồ bụt thu ế bà bụt thu hồ bà bụt ở nâng khoản bàn tới cháy nhụm à thầm à khai tờ hồ bụt thu mà cả lâu bằng bay khám á nói nhụm vậy à thầm à khai tờ cả lâu mà cả lâu bụt thu bằng bay khám ở nâng bàn tới cháy nhụm bà chẳng bàn nhụm khai ở tập nhé sẽ hồ bụt thu đâu bởi nhôm kla ở tập nhé sẽ hổ ảnh tiết bánh thơ bởi nhôm kla ở tập nhé sẽ hổ ảnh cho vạn thơ chẳng vì tổ tam ở rõm tổ tam sở tế để dương kết nâng đai bọn tái dương bị cha là nà bị chỉ vật màu vinh
đã phân nơi mơ khơn, bê đã thể chiến nơi sạp bán mọt nơi tập bìa bán. Cầm lăng ca, rồi bỏ dương ai đã bán vui sẽ đây là o bán mấy còm prăng thơ. Mà nó nhồm tà, mấy còm prăng thơ. Bọn cả đôi, tiền cả đôi, sol cả đôi, chẩm ran bởi ta phía vừa đưa sol, sma thi bà nhà cả đôi. Dương chẩm ran bằng tênh mà đó, bằng tênh mà đó, ta tam cầm lăng trom. Ta tam sầm mát tập hiếp, ta tam thôn thiên ở dương ai thơ ban. Mên thơ bọn thơ tiền nâng khlạch ở lùi tê. Bơ, hay mến thơ bọn thơ tiền nâng tỏ ở trọp sầm bát miên lùi chân tập dương ai thơ ban nâng ở tê. À lâu dương ở tiền hóa cơ đợt tâm thơ tiết cơ lô dương khlạch ở lùi. Cho sầm mát tiền xoắn lê, ở lùi ấy. Nhôm đai từ xóm xa lập bì lúc à lạc nhóm cả nà nâng xóm xa lập bì côn mà cha xa lập răng. À lạc bởi nhôm xóm mà thma xa lập răng mà thma xóm nhôm phải ám bòn. Ốc nhóm cả nà xóm xa lập bầm bay. Nhôm xóm xa lập bầm bay à thma xóm bầm bay bòn. Nhôm xóm xa lập đắp à thma xóm mà mơn. Đại miền ế ở tê. Chẳng bọn khá dư mình chẳng bách chẳng nái ở trọng tế nhôm. Xôm bây tà cách nực khá nóng cầm vị thị bọn chìa bọn ác cách đi bàn bọn chả nè. Bờ ọt miên bọn ấy chả nè chẳng bọn chìa bọn ác cách đi hê nhôm. Bộ hạt ấy bàn bọn chả nè. Dương miên ấy bạ xa tạ sật thị, miên sật thị á. Đò mùi tiết. Dương miên ấy sẵn vay cố cứ sẵn đây tọa sẵn nổi dụ chỉ vật bỏ dương. Khi ông miên ấy muôn nâng krak cùng ở sẵn đồ dì sân xong chăng. Đò miên sẵn đây sẵn vay khai nâng sẵn đây sẵn khom prang ngắt vợ bọn nạ. Chà bà đám mà lùi mà mơn bì mơn. Tây giật tiên miên co mà con bà tàu mà thong dù mà châu bọn dì sân xong mà. Chăng miên sẵn đây sẵn vay. Át miên sẵn đây bà ma tê. Chăng cà nà đô bì dương miên sẵn đây sẵn vay mà châu rùm. Bạn bọn tràn. Rồi hốt đa cam mẹ vị thị bọn đi. Mình chẳng bạch nhu mà chạc đàm bọn con cháu bỏ thiệp từ chú nhu mê. Bờ để bà tha bọn phẩm bờ tháng ngày. Bọn mở rồi tháng ngày khuôn mà chẳng bì chẳng nằm chẳng ơn bà chôn bà cháy buôn. À nâng cử lộ bỏ thiệp chú nhu bọn ở hướng bọn sắp đi miền ế. Miền bọn bỏ sắp. À nâng bọn sắp mà đại khá nhâm. Bảy tháng ngày trên quạt sạp bay. À lâu khi chúng bỏ thiếp vô mà chôn lô cả hai. Mà chôn ta chôn dây à hai. Ở mà tất tiết mà đai chúng thử sạp ấy chùa rung chùa mê cổ nằm môn bà xăng. Tổ hồ à cha nói à hai. Miền ế. À tê. Chẳng bọn ni. Cứ dương một chất anh anh bạn bọn chán à. Bờ. Còn ta lửa sâu lục dây sân xóm sạp lửa sâu mê cầu. Bần bia lửa sâu lục ở cha bà ca tha lục dây sân xóm sạp về liêm mong bà nếp bà nếp bà nếp bà nếp bà lưu mê cầu chạp đà màu à. Khơi nhỉ. Chẳng ba nửa khăn ông cầm bí bà bị thoát bà ông xâm đai anh tiệt. Nửa khăn ông mà hà của sao tiếng đọc bầm bay đua ngỡ nhùm. Sao mà nà xa xa hạ cả tạ nhiên là xam phải vô tạ à sang khá rỉ cả. Chẳng bọn đầy dương mà châu rùa mà chùi ní. Cứ bọn đầy dương cát cho nhầm phí chất anh anh. Ốt miền là nà hào tê. Chẳng bọn nâng tơ bàn bọn tràn chiêng bọn đầy tầy. Hay khai bởi dương ọt phải chạy cho. Mà châu rùa mà chùi ó. Bẩm ra nhiều bàn ấy miền tực xót. Miền ấy tiết. Được rồi, riêng chăm tì sản á, miên phê sẽ chơi ai bà xong bà kến chương riêng chăm chương chú ấy tớ. Khân à khân ông cầm ở vị thị bọn tớ bàn, bọn bàn à này xong chả ơn. Hãy cho tùm rõm nhùm dây nhùm tài nè. Miền lôi hai, miền tây ở tiền co hai. Rồi hậu đá lần cuối bọt chương sở bè sát đạp bà thò tì sản á bọn dô tàn á. Nó nhùm dây nó. Nó dây nó. Bọn dô tàn á ơ, bờ mà lăng nâng. Bọn trà nà. Chẳng khó anh à bà đàm nhôm bàn nâng. Còn chăm đà khu lùn này nè, thật lẹ chứ. Chăm hờ bà sáng bà ơ lộ mà chà ai thoa ơ tê. Tôn tỉ chia nhôm là sạp bán.
Nhưng phần sạp thói dọc bọn khổ xa là hai. Đàm bay chẩm ra nơi bà nhà. Đàm bay ở rùi chạy nơi sạch đầy tốt. Bù miên bà thói nơi chỉ riêng là cả thói xâm rạp đặc nôm. Nhưng rùi chạy sạch đầy tốt. Tiếng buông tờ bàn. Đào mùi tiết toàn phân hơi dương ở nét mờ khơ nha. Toàn phân hơi nơi mờ khơ nhìn bà sang. Toàn phân hơi nơi bà dương mờ khơ nhìn. Bà bút bà thói bà sang. Toàn phân hơi bà dương mờ khơ nhìn. Bà bút mà đài bà dương. Khơ nhìn cha bà thị cha ta câu riêm cho bóng. Dương thơ sở đây lọ nâng à hài. Cầm lang cai bà dương ai thơ ban. Sở bê bật chừng rư cờ ca nghe lọ lọ bộ bây xâm rạp chỉ vật bỏ dương dương thua ở hai cầm ai sạch đài cái cầm ai chăm thật lẹc luôn chứ lư cờ tiền chăng á nhôm giấy trụ rương chư nê nhôm mơm khơn tê men ai cầm nọt ban nghe tất nhâm trâu chư ngay chăn ngay kia nhâm nâng chia xa xa bao xe bạc khai khỏi thấu chư tiết chân nam khỏi thấu chia ở tê cầm nọt ban ế ọt bàn tỷ chẳng bàn bà xa mà xa bốt bỏ ăn xa mà anh à vây đầy dương màn ai xông bán miền tràn bàn ta bà dương cầm nót dơ mà khách miền trâm tại bày buồn ấy nhông tờ trâm tại bày buồn tỷ tì muối nhùm mơ trâm tại chìa thị nè chùm ngư nhùm ai xông bán ấy tha cầm áo ấy cài bạc nhầm nâng vị chư ba nế ở tề bông ở chư như mà ba sẽ ca sân xóm tự tuôn mà là nạp tiếp coi để xa tái miên rô kìa bịt nhôm khơ nhỉ chẳng bàn nhôm khá miên trò xa bàn xa đọc xa đoàn tớ mình bên mưu tâm tớ bệt xa khám ai tê tớ bệt Việt Nam tớ bệt bà tê Thái tớ sang cơ bùa chẳng nà là tiết tờ xa hạ rọt ám mờ rích nhôm khơ nhỉ tờ tam cầm lăng trọp thôn thiên để dưỡng ai bà bật vờ bàn chẳng mà ai xong bán chìm ngư ni sạch đạch phai anh đây sạch thay cả hạp ở đây cả đó xong bây tờ bè xa mai xa mốt có bà ăn nở biệt nhôm khơ nhớ là không tiền ăn cầm nú nhôm khơ nhỉ rụt đại bà ăn trong thẻ chiêm màu ấy lộ hạt chanh bì bà áo màu ấy nâng mình cam chạy cơ sát bà ông miên cam đây hay bà ông miên à biết chư bà say xa nô mình bà ông miên cam chạy cơ sát đây đòi xa tay bà ông miên cầm nát ca chê bà bù đi sát ca nô ca tà khăn ông tà câu nè nơi xa đó bà tà câu nè nơi xa đó sát tay khơi kê à nó vay cái bà trấy. Bạn là bọn bạn vay tới con ta khuyên kê vay. Bọn trai ơn kê vay cái bà thấy nó. Đó là cầm lăng này cam con ta bọn trai ơn khuyên kê vay cái bà trai bà năng xa. Mà đó hôn mà đó cầm nát đá bọn trai đăng nơ nó trả xa má xa mô thì nhiên chưa bà bốt. Bọn chư bà say xa. Nhưng khơi nhỉ. Nâng cam chế ạ của xa. Hãy cho bà cô na mua để ai kịch phát đồng bì. Chúng ngư nâng ba nô, sát ta miên cam tầng ơ. Còn là khá miên chúng ngư chán, khá miên chúng ngư tạch. Khá miên chúng ngư tối, khá miên chúng ngư thùm. Khơ nhế. Bờ, ế đôi lục tê sá nắng sơ chúng ngư chở nấy. Mình thòm mà đà bà mà nấy nhôm. Còn khuyên khá mây nhé sạch của hôi hôi chế là ọt chư nô. Chư chừng nhôm tiết đó. Lục ở chá nắng còn mình khó ăn ba bà mà đấy. Nhưng mưa tới trường á, miền anh cú dễ nà cá. Bà, đôi lô ở cha nói với mình thò mà đài nà bà má nè. Ngày nắng sợ bài chất, bà nà mình sợ bài bà má nè, phầy khuôn nè đó. Ủa bà cực tấu, tăng bị thua cha máu mình tích mà nữa. Chẳng ngày nà mối cung ở kì sợ rộp dồ vô nhé. Bà, chẳng phầy khuôn là hai đó. Mình mấy khom prang sân xam bón nà. Mới ta mà chạy đàm bọn chung bà mát bạch dô đấy bà kênh lô gọt đâu. Vâ, thôi bọn nó ớt đó. Đôi nhôm dây nhôm ta khổ khổ nên nó sẽ là chư các bà chỉ công sẽ là chọc chạy chọc đai phân hệ sở văn khá thì chia. Sẽ làm sao lưu khá phân hệ sinh anh khá. Một miền này nà tiết sinh anh máu ớt thầm mình một là linh hỏi. Nhôm khơ nhế.
Nâng sát tầm miên kìm ngứ đai dừng mình ai kích phót mình ai xong bàn. Đào môi tiết ông bì chỉ riêng tục bùa cha nè. Nhưng ai xong bàn nè. Xong tha cầm ai rút riêng cai bạc nhầm nâng vị cha. Cầm ai sắp bay nâng vị truôn. Cầm ai sắp bạc nhầm nâng vị sâu. Cầm ai phân hệ bạc nhầm vị sở văng. Cầm ai thâm minh vị bạc. Cầm ai thị chia nâng vị sạp bệ lên lư. Cầm ai các ba chỉ công về chư. Cầm ai chương về ham. Cầm ai rút suốt và mát bè đông ngay sọp cổ bẹp giang tầng ơ. Nát cầm ai vì trột trôm chả chở riêng nâng tớ ba nế. À tê chẳng chở riêng đi mùi tiết nhôm ai xong bán đấy. Bà nhôm ai xong bán nhôm ai giờ lùi mà tên bà đầu bán nhôm bà đầu bán ai. Mình chẳng bạch đòi nhôm khá khóm phận tớ hàng cây chân này. Mà tất tơ hàng mà đó mà khai tơ mà đó sẽ à tìm mục. Sẽ đổ bà lạc tập phát lõ lõ cho mình liếp. Bà là tì bánh chát. Nơi ta mà nai kích phát đồng phí. Vậy chỉ riêng nắng bàn tì. Đào mùi tiết. Sẽ cái đây sạp nè. Xong ba nế. À tì. Nhôm ai sâu ban rập ba vay say nợ con ông bay chở bàn ni bàn một tia ho ai từ nhôm miền tràm sầm ban nhôm giờ lôi mía bịch vạt thau ở vay từ bắt đầu nơ rập ba ở vay để dừng chọn ban dừng ai bắt đầu bàn sầu ban toàn tái rương sực đây sạp ni ọt miền từ sầu ban nhôm rìa ban tê. Mày châu nâng bàn tê. Từ sau bàn sẽ na này mày châu nâng bàn tê. Từ sau bàn này bê về lia. Nâng bàn cứ ở tê. Từ sau bàn ở rừng sẽ gây sạp ní. Cứ ở tê. Chân sẽ gây sạp ní. Dương mình ai kích phật. Từ bàn tiệt nhôm khờ nhé. Mình ai xong bàn tê. Chẳng bàn phở ông xâm lai thai dạ tha tiền đế nà cô bà lao kia vô bà chế cho cô chả rằng. Ê văn chế đê chả mai châu chả dung bà chến tệ bà nệ năng. Cùng viết cô kiêng cô từng lai đòi ai nha. Cứ đầm bông rư rùm bọt giang nà mình. Chủ rế cư sạc đây trốt trốm cròm kia nâng mai chủ rế cư sạc đây slap. Cò kiêng tơ nơ dụ rô bà sát từng lai cò giang nụ đài khơi nhế nhung. Dương kiêng con nợ sạch cô. Đàm bay tờ đào sài. Tờ đào ti đào để dương chọn tân. Lô trai tờ dương. Miên đầm bong. Rước có miên đầm bong. Rước có mạnh bà nãy dương dược sài cô. Đàm bay vi cô nút. Tờ đào ti đào. Tớp cô nút tờ đào ti đào để dương chọn tân bàn. Giang nam mình sẽ gây sạp ní. Đôi khí niên chàng nhôm. Chờ rìa. Chạp bà đàm bẩn tách mà đong, bẩn tách mà đong. Chạp bà đàm kìa cơn à. À lâu kìa cơn chọn ở hai nâng nhôm khơi nhỉ. Kiêng cơn tăng vì vây tỉ rùa. Cậu ma. Mà đã dù vật chôn, dù vật tay, dù vật rì cả lọ cả mâm. Rà hốt đào miên cu sở co xoa mây bà đây bà bôn. Tàu chìa lục bô, lục minh, lục ôm, lục ta, lục dây. Khơi nhỉ. Chẳng kiêng cơn ở hai. Nếu tại mùi tiết tế là kìm toàn giờ. À lâu sẽ đầy tốt có kế kiêng cường giờ. Chỉ riêng tốt bố chắc kì kia cường giờ. Khơi nhé. Chia thì tốt bố miên chỉ ngứ có. Sẽ nà này mạch châu kì chạp đám kia cường giờ. À nếu tại mùi tiết. À chào mùi tiết ấy kế nhôm đăng ấy. Ấy kế. Bà nếu sẽ đầy slap. Nếu ta sẽ đầy sạp này mùi tiết tê. À lâu ní mạch châu kì chạp đám tiềm tiết kì to thay dô à. Ờ, à lâu ổ tí ho à. Lô có cha nói. Nói à tí ho cha nói môn ghế đó bố thừa cha chú à. Đọc cho nam tiết thở tâu à. Kì chạp đám ghế to thay à. Đọc chạp đám đọc cho nam tiết kì thở dô. Đã sai bán kì thở dô. Cảm nhu vì thử á, à dù vì thử á, à, bọn vì thử á, à, cắm. Nâng bọn ní trơ cho một đạch bằng, chẳng đoàn ấy kì tìa gió à. Đôi nhu mà ba sẽ ca sân xong chẳng.
đòi xa tại mai châu nên cái tiềm tia do ai vô quan ông bị thở á bon quan bị thở á bạn đã bon đấy khoản bao ấy nó nhúm bạn đòi vô bài môi à vô ca bon mà nuôi dưỡng bạn chật phải ám ê bạn đã cọt bon ba cọt về cà cài na rồi hốt đạp bài môi lứ à vô ca rồi bon mà nuôi hay ở miền bờ ba con trao chở thế ta mà tham ăn đang chừa được bao man thằng ấy có slap tư khơi nhỉ khlap buôn phải am khai bản slap khlap mà chăn năm pi chăn năm tầm rom slap ở đây sai ở chấm ca con trao nửa rung tục về tận địa cột cả lại khốp khnề khơi nhỉ chẳng nhô mà ba sẽ ca sân xóm nên là khơi thật bọn quân ông việc ra ná ọt bà ba đa con trai bà màn tê ọt nâu tràm trai nhờ nâu rình rây bà màn tê bắn con là dương kết bì cha là nà mau vĩnh kì chạp đám kì tia thoái đoàn ngay lỡ kì dơ qua tự bản ờ à lâu ổ tia hoa vì nà tiết ở tia hoa lục tê mà đoàn cho chạp đám mai châu kì chạp đám tia thoái á lục hữu vọt có khó nốt bộ tê sân à cao cao kì tia thoái á cao sập nam thiết ban cái do tâu giờ giờ về nhá và cha nói thầm đáp bà này mình là lâu ở đấy cao sập nam thiết để cô nói thở mai châu cái tiêm tia do à chẳng cái chập đam mực buồn thầm ra về liềm màu na về phớt về thay được về giúp mà bà này phải mán cái chập đam tia thái sẽ và đào thay cao sập nam thiết ai vô dương bị thở ác bon bị thở ác cam cho một đại bán cái tiêm tia gió khơi nhỉ chắc là tham ác cao sập chân nam tiết ban sực cốt bơ bà nà cha nói với đắng đi hàm phận thử bon tham tiết đâu hãy bàn vên hãy đôi lục bầu này cầm xa nê chè thla na bàn bùa ná song cun chỉ đau đại ban tổ tuôn mẹ nạp hiệp tại can lô của một hai nô bà ni bà dân thứ trầm trâu tổ tám bè bổ ran bổ bổ ran chăng ấy cà na bổ miên nè slap thở tổ miên nè buồn một phương phần bà dân ở lâu ní sở mai ní ơ hai giang chờ nát thầm tạ cao sọ chú liệt sọ bẹ sọ ơ hai bà nà bà ôn cầm sàn nghe nè bàn bùa nát cao sọ cao chỉnh trang sư liệt sọ băng sọ bay trai chờ vô miền ô bà chìa miền ấy sâu bùa ấy trầm trâu bà nọ bàn bùa hai bài sắc ấy tê nâng ai nát bài sắc ấy tê à rương trong bàn bà bôn bàn con của mông kê nâng thiếp chào đâu có vọt chào là ơ tùm lẹ chào tơ hướng ơ ni ủa phong chỉ vật mà nó ní dương đăng hai ná sẽ lành khlang tục nâng có việc can là khlang bởi dương mình sẽ lành tục nâng có việc ọt đây chẳng tôi bây giờ phong sẽ lành dê cả đau sẽ lành dục phục mà đai cả đau bọn phong trong cửa xa bởi dương cả đau sẽ lành can là khlang tục nâng việc can là khlang ngay cho tầm rõ bởi dương của tìa ho ta sẽ lành nhạc cả mong mỉ mai từ từng thằng ngày ấy ná tâu chẳng gà nà bờ sở lá nhờ kháng tục nâng việc kháng bờ dương ọ sở lá nhờ tục tì chẳng gà nà dân nà bàn bù hoa em bạch sắc tì khám prang cổ rốt bà đẹp bạc thò sẽ khai vì nơi ấy nâng tâu nâng ai bà nế mưa tắc bà nế bà nế nhầm xiên chơi ọ đó bà nói bùa là hốt đại trường ở thma đáy nó nhũng tàu nà bàn mình nâng khó nà chùn tâu ai lâu cái tình nơ và internet cái mới nào với bộc kê nó về cái chat của mong mình mai từ từng ngày như nào sao đã sạch sạch hết nè ai đó tham à nên mà xong bận ba được buồn là hấu rồi mà buồn cát bởi nhôm âu này nó chơi là chat mau à lâu đấy buồn mà ngày giờ phải nhôm âu sao nó còn mà chat mau tại nhôm âu chat mau lục bao ngày nè liền thòm châu lên à là bong chẳng đâu bây giờ toàn chơi phía xa lố cái và là phải áp kia mà hai là bong đang phải em biết nè bây giờ lục bong là bong mà đang phun thuê ấy lục bong chan phê sẽ chia hai nữa lục bong à là bong đang phải em biết vì vô á bầm bơ ngày toàn ấy nhôm bà là mặt ngày đang xong sặc với nhà lâu á chẳng phải áp kia nữa mà ai phải em hưởng lục bong biết bà nói là hai lúc mà cha đây chỉ cô này chẳng tao
bơ nâng ai việc bởi ruộng tích cơ mà rừng lộc bò nó khai vì chạy sẽ đọc bẻ đầu nghe cái đại chạy sẽ đọc bẻ đầu nâng đăng à chạp đà mà anh như anh nhò đừng thiê đừng thốt chẳng cứ mình bàn dù tê chẳng nhôm phải cha là nà mà vĩnh cả nà bởi dương nà miên kể lê cứ nơi ta bởi bật cho vân lá nà khăn bị vọt đạn ni rớt sẽ đầy sọc nâng về ọt miền tê đào mùi tiết chỉ riêng tục tục bùa cha tay thì miền có dương mình ai xong ông pi tê và đa ân prum nạ bàn tay mùi tiết bà chia thị tục tục bùa miền chùm ngư nè nà có kì miền hai dương có mình ai xong pi nạ đồ tây nạ bàn thầy dương có mọi miền chùm ngư bàn tay mùi tiết cư ẩm pi mẹ là nà tục tục ở rừng sỉ đầy slap đi nè nà cầu miên krom krua xá nà cầu miên ti bình chóp trâu tài slap đôi kia bà mình cóp cư đốt bà mình đốt cư cọp xòm á nà mô tình đi chật mà mau chọp ai bàn to tiết đi bạch chọn to tiết chăm sai tâm môn lục hú vọt số tê tâu chẳng ca sầm đành bật thò tê sna khnông bị thị bọn chìa bà nạ cách bảo bà sẽ ca sân xóm xoan nằm mọt chọc bà nê cho bọn tay môn nâng bọn chọc cô xóm lơ con ca mà ha cô xa ca làm bì thò mà tiền ní ở tư chun chung bố vì nhiên là khăn bà sẽ ca sân xóm bơm tiền nhiên tất cả tiếng phẩm phí sân đa này bàn chạy than tất cả lô của mộc hà nốt rồi bao nhiêu mà chạy đàm bọn cổ bà rút rùm cho môi năng lục ta lục dếp nhiều kinh tử vô tổng ọc ni xong đuông bình nhiên là khán nây nè tổng ọc ni tổ tù đăng tổ tù lỡ ạ nà mô tình nê rịch rết trẻ cho nà bọn cổ xa lầm phí con cháu bàn vơ bọn chìa bà nạ cách rứa có tiạc khả nà nụ bật tiết nụ tư chút nê vô liệt ngay ni bà sân chế bàn tổ tù là hai cổ xong mở rừng rất tay chìm ràn chìa bà dô phiếp đào đi chè nè bọn ni mở phần hài bình tiết cơ xóm bà kênh bơ đào bà con chá cổ bà ông bà đồm tiàng nhiệt nhô mà chá đàm bôn cổ bà rút lục ở chá kà nạ kà mạ cá lục ta lục dây ở bà sọ bà sẻ ca phiêu kết tử dù tầng ọc nê rè bàn mà châu rùm khổ nông bà thị bôn chìa bà nạ cách rò bà sẻ ca sân xóm nê vỉ liê kriền nê nâng nhiệt nhô bà sạ bà thò tê sá nát tà tàu rà lớp thịt ở cá nê bò vịt xú khổ nông nê tí thò mặt tía nâng bà nhà hai chỉ vất nô đầy chỉ môi nâng bà con cha nhật nhau mà sạch đạp bà thọ tê sá rư cơ mơ ca lại bà toal ta mần đai sừng công về sạch bục rà bọc nhóm bà ca nát mà phiếp nê kết đây cơ sơ mê chua bà tê nà bốt tà bô tăng lại buôn bà ca kê dụ văn nạ sọ khá bà lê sạch bát bây sạch bát mô sạch bát tê vô đà sạch bát áo chá cư sạch bát bà nà bê nà nà cụ tà chìa tớ chia bậc cốt bậc cọp đại sự mà tự thấy năng bản nhà tì bẩm phật này chiết so mấy ban chia bậc trai rúa chạm nơi sự đại túc cướp bệ an năng cướp cướp khnì som a nam mô tịnh ni hay giang sang cặp bên nè samatta để ai bật thọ tề sná có sanh mất thì chấp tài bên này anh evang